Siemaneczko, ludziska, Maciek z tej strony i witam was bardzo serdecznie w kolejnej części Rock'n'Roll Nation Rewind. W serii, w której podsumowujemy sobie muzyczny rok 2023, oczywiście z mojej perspektywy, i w której to części opowiadam wam o wydawnictwach, albumach studyjnych, epkach, które wyszły właśnie w 2023 roku, które miałem okazję parę razy przesłuchać i mogę coś o nich wam opowiedzieć. Dlatego lajkujcie, subujcie, komentujcie, zaglądajcie do opisu i wspierajcie mój kanał, jeśli chcecie, możecie na Patronite czy T4 Streamie, a my przechodzimy do kolejnego albumu. Od czasu, kiedy zacząłem eksplorować, drążyć, poznawać ogółem szeroko pojęty metal, było dosłownie parę zespołów, które wywołało u mnie opad szczeny, kiedy usłyszałem je po raz pierwszy i w których się po prostu zauroczyłem na maksa i wpadłem. Takie zespoły raz na jakiś czas się co prawda pojawiają, raz po raz, ale nie ma ich dużo, żeby po prostu usiadł, usłyszał ten numer i zauroczył się. Jednym z takich zespołów jest ten, o którym dzisiaj tutaj będziemy sobie troszkę gadać, ponieważ zagłębimy się w ogóle w temat parodii. Nie dość, że metal to parodia. I jeśli chodzi o parodię, to odegrała ona dość duże znaczenie w moim życiu, ponieważ gdyby nie taki osobnie jak Weird Al Yankovic, to mój gust muzyczny mógłby się rozwinąć troszkę inaczej. I drugą równie ważną nazwą na tablicy parodia u mnie jest Nanowar of Steel. Ten zespół, kiedy poznałem, po prostu zwalił mnie z nóg, po pierwsze tym, jak dobre to jest muzycznie, po drugie, że jest to po angielsku, więc fajowo, a są oni Włochami, a po trzecie, jak subtelnie i cudownie generują oni absurd, nawiązują do rzeczy, które znam bardzo dobrze i nawiązują do różnych motywów i z każdą kolejną płytą mnie zaskakują. W serii podsumowań opowiadałem wam już o poprzedniej płycie Italian Folk Metal, na której troszkę się przejechałem, ale ze względu na to, iż była przede wszystkim po włosku, przez co nie rozumiem aż tak bardzo nawiązań. Opowiadałem też w Rock'n'Roll Nation Express o Stairway to Valhalla, czyli o świetnym albumie, od którego tak naprawdę u mnie się wszystko zaczęło. A dzisiaj mam zaszczyt opowiedzieć o albumie Dislike to False Metal, album, który pojawił się w 2023 roku i znów powrócił do anglojęzycznych tekstów, więc Maciek jest happy. I tutaj słuchajcie, się dzieje, bo to jest kolejna płyta Nanowar of Steel, która zachwyca mnie pod każdym konkretnym względem. Patrzę na tracklistę i po prostu ja już śmiecham, ponieważ widzę pozycję chociażby Dimmu Boogie czy Metal Boomer Battalion, a to tylko Wierzchołek Góry Lodowej i ten troszkę mniej znany moment tejże płyty, ponieważ mamy Winter Storm in the Night o nieświętym łupieżu będącym takim troszkę manowarowym sznytem. Mamy Disco Metal, czyli picie do wszystkich zespołów, które grają z syntezatorami metalu, nie wiem, pokroju Beast in Black. Z tego też zespół swoją drogą kisnął, nagrywając takie wtórne numery typu Bianco Dolce, żeby dostać się na Sanremo, a mieli logo niczym Beast in Black. Mamy chociażby Chupacabra Cadabra, Pasadena 1994, czyli przecudowny numer parodiujący Sabaton, opisujący mecz, który rozegrał się w Pasadenie 94 roku. No i co ciekawe, tutaj uwielbiam pod tym względem Sabaton, że potrafią śmiać się sami z siebie, ponieważ jest to parodia Sabatonu, w której śpiewa Joaquin Broden z Sabatonu, więc to jest coś przecudownego. Mamy również The Power of Immorium, chociażby Protocols of Love, no i jeszcze, żeby wymienić całą tracklistę, to Muscle Memories. Przecudowny album, którego... jeszcze Sober, przepraszam. Sober pijący do L. Ailstone chociażby i szeroko pojętego Pirate Metalu. Tak, żeby wymienić całą tracklistę. Coś cudownego, miałem okazję sprawdzić ten album na żywo, ponieważ byłem na trasie promującej ten album, kiedy Nanowar wreszcie do Polski zawędrował w kwietniu 2023. Świetni ludzie, świetne wydarzenie, świetna atmosfera, no i sama płyta jest również warta uwagi. Naprawdę zachwycam się nią, uwielbiam do niej wracać, no i polecam ją wam tutaj po prostu sprawdzić. Więcej się prawdopodobnie będę rozwodził w Rock'n'Roll Nation Express, jeśli będzie ku temu okazja. Wam już po prostu mówię, żebyście sprawdzili całą płytę od deski do deski, bo te parodie, te subtelne nawiązania, które znajdziecie w utworach i po prostu sam warsztat muzyczny i wokalny i w ogóle wszystko, co tam znajdziecie na tej płycie, jest rewelacyjne. Italian Folk Metal również był dobry, tylko że go nie rozumiałem, bo był po włosku. Natomiast tutaj no wszystko mamy praktycznie po angielsku, no może nie pamiętam, czy Chupacabra Cadabra nie była przypadkowo po włosku, no ale no nieważne. W każdym razie muzyczka wchodzi
świetnie, więc polecam wam mocno sprawdzić na No War Steel. Z tego co wiem, zespół chyba wraca do Polski, więc jeśli będzie okazja, to się na ten koncert wybiorę. Ja wam też polecam to zrobić, bo no, impreza jest przezasna. Tak więc ja was zostawiam z No War of Steel. No i cóż, sprawdźcie płytę, a my się widzimy przy okazji kolejnej wrzuty. Więc dzięki wam wielkie za oglądanie, no i nara. Pasadena 1994, let's fight for the heroes and to war. Pasadena 1994.